Beach queer che nel window te non lich Nike lo quieren uno costi un kif ni nailo un pan off y la NASA pregunta si pilota el gol. Tocó en Coachella vestido de humo, comió 5 mentes en un solo consumo, desfiló en París sin ley de gravedad, Netflix vendió su inmortalidad, subastó su alma por Amazon Prime, el Papa en slime le firma un design.